Urhulumente wase Mpuma Koloni uthi ube neengxoxo neArhente yezeendlela iSANRAL ngokulungiswa kowona hola unobungozi kweli R61 ocanda kuKomani eNgcobo ukuya kuqhina eMthatha. Nalo eliphondo lisungulwe iphulo lalo lokhuseleko ezindleleni kulohola R61 eNgcobo. Umthamo wezithuthi ezindleleni kulindeleke ukuba wonyuke kweli phondo ukuqala ngomso. Nanjengoko amawakawaka abantu eza kube esendleleni eyakuchitha iholide bambi bebuyele emakhaya. Amagosa ezendlela ephondo ebambisene namapolisa aqule aligangatha ukuqinisekisa ukuba iindlela zikhuselekile. Kuza kuqiniswa isandla nangakumbi ukuqinisekisa ukuba imithetho iyathotyelwa ngokuthi kumiselwe ii-roadblocks. Ukanti nomgangatho wendlela unikwa ingqalelo. Ukuqhuba phantsi kwempembelelo zotywala, izithuthi ezingakulungelanga ukuba sezindleleni nesakhono sokuqhuba ziza kubekwa esweni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lithi impazamo ezenziwa ngabantu ngunobangela weepesenti ezingaphezu kwama-70 eengozi ezindleleni. Abaqhubi ke bayabongozwa ukuba baqhube ngobunono. Ukanti abaqhubi nabo babongoze abasemagunyeni ukuba baqwalasele imfuyo eyabulayo ingakumbi eMpuma Koloni. Bafuna abanini imfuyo bathatyathelwe amanyathelo ngokusemthethweni.